assault rocket strike was launched at a base housing US-led coalition forces. Nearly 75 million Americans facing flash flood risk today. Millions in Syria and Iraq are facing water shortages as the region's Tonight, marking seven straight days of reported tornadoes decimating America's heartland. Kaum war Corona halbwegs vorbei, brach Russland mitten in Europa einen unübersichtlichen Krieg aus. Stal die mol väa, daut du läst eene Jeschicht. Ekj, aus ekj jinja wia, dan jlikjt ekj sea to läsen, Jeschichten läsen. Ekj hab väle, väle Bieekja derchjeläst. Un weet jie, eene sea interessaunte Jeschicht, ekj meen, eena flicht äwa de Sieden un wundat, woo woat daut aula to Enj gonen, woo woat daut mol aula toopkomen em hinjaschten Enj. Ekj erlaub mie never daut Kapitel, daut hinjaschte to läsen, wiels dan wia mie de Jeschicht vedorwen. Oba stal die mol väa, du läst eene Jeschicht un dan kjemst bie daut latste Kapitel, dan woascht du, daut es doa nich. Daut latste Kapitel, de Sieden, dee sent witt, like, du feelst no schrieen, du feelst no daut Buak wajchschmieten. Ekj laus mol eene Jeschicht von eent von miene Lieblingsschriewa von Eshama. Un dee Jeschicht, dee hieet soo opp, daut ekj feeld no schrieen, ekj feeld no daut Buak wajch, like, soo kaun de Jeschicht nich opphieren. Oba weet jie, eenjemol läs wie de Bibel soo steit. Wie läsen aulawäajen, bloos nich daut latste Kapitel. Wie wellen nich weeten, waut daut een Enj nemt, ooda daut toom Grulen, ooda daut kjenn wie nich vestonen, ooda waut emma daut es un soo. Wie wellen nu en dise Rieej Bootschoften, well wie von daut Enj, would somebody mie daut hia fixen? Daut schauft nich. Soo, wie wellen daut Enj bekjikjen. Woo nemt dise Jeschicht een Enj? Weet jie, aule von ons, wie läwen met onbeauntwuade Jebäda. Wie läwen met onjeheelde Krankheiten. Wie läwen met sennloose Accidents en ons Läwen. Un weet jie, en Openboarunk, ooda en Openboarunk, soo aus wie daut opp Plautdietsch nanen, doa kjemt dit aula toop. Un doa woat een rajchtet Jerecht sennen äwa aules, waut du vondoag nich erkjläaren kaust. Doa woat eene Auntwuat sennen fa aules, waut du lieden deist, fa aules, wua wie nich weeten, wuasoo es et soo, steit doa, wie haben aul soo jebät un daut haft nich jeschauft. Un soo, ekj well junt Moot moaken, daut en aul dise fonje Bilda un Tieren un Stierns un Kjrich un Dinja, waut wie en Openboarunk woaren finjen, oba wie woaren niemols vejäten, daut daut es de Auntwuat fa aules, waut nich Senn moakt en dien Läwen. Un soo, wie woaren no some von dee Dinja kjikjen, wan wie doa verbie komen. Un bloos eefach, ekj well junt nu aul sajen, daut Jesus Christus es de Sieger. Hee es daut Laum, waut jeschlacht wia, soo to sajen, waut oba siegen deed toolatst. Un doa es een rajchtet Jerecht äwa aule Onjerajchtichkjeit en dise Welt. Un soo, doa kjikj wie verwajch no. Openboarunk es een bät eene aundre Sort Schriewen. Opp Enjlisch nanen see daut apocalyptic writing. Un like, daut es eene Bildasproak, daut sent Vejlikjnisse, Biespels un soone Dinja es daut. Toom Biespel, wan Jesus sajcht, daut miene Schop hieren miene Stemm. Un dee foljen mie, daut es een Vejlikj. Hee brukt Schop, nu, hee rät nich von Schop, oba hee brukt daut toom sest waut sajen, soont hab wie väl en Openboarunk. Well jie noch sajen, daut Dankscheen fa june Bibeln metbrinjen. Jie kjennen dee vondoag opmoaken no Openboarunk Kapitel 1. Wie woaren hauptsächlich doa bennen sennen. Ekj woa doa some Varschen bieflajchten, oba wie woaren nich soo sea aun de Bibel romjoagen aus wie väaje Wäakj deeden. Un wie woaren dolla ons hoolen aun dit. Wan et kjemt bie Openboarunk, sent doa vea Hauptutlajungen von Openboarunk. Ekj woa dee bloos hauptsächlich oppnämen, jie kjennen junt dee selfst studieren. Eent, Idealist, daut sent enjelsche Wieed, soo Idealist, daut meent, daut de Openboarunk beschrift de Kjrich tweschen Goot un Schlajcht äwa de gaunze Weltjeschicht. Daut es een bät de Idee doahinja. Un soo, daut nanen see Idealist. De Preterist, daut es, daut et es Vegangenheit. Openboarunk haft hauptsächlich to doonen met Israel un Rom un de Vestierunk von Jerusalem un waut passieet en daut reemische Rikj un soone Dinja es daut. De Historicist, dee doonen dolla daut nämen äwa de gaunze Kjoakjenjeschicht. See sajen, Openboarunk beschrift ons de Kjoakjenjeschicht un vewekjelt met de Rejierunk un soone Dinja. Un dan hab wie de Futurist. Un de Futurist wudd dolla daut soo utlajen, daut daut mieeschte von Openboarunk es Tookunft. Un soo daut es waut en de 7 Joa Triebsal woat passieren un woo daut aula woat to Enj komen un soo wieda. Ekj well junt bloos sajen, daut ekj sett dolla hia met een bät von doa. Un soo ekj jleew, daut Openboarunk wiest ons de Kjrich tweschen Goot un Schlajcht un eenjemol hupst et trigj no dän Aunfank, ooda trigj no dän Aunfank von Jesus sien opp dise Ieed un soone Dinja es daut, woo wie finjen. Oba ekj jleew uk, daut daut beschrift de Tookunft, woo daut han jeit. Un soo, wua emma jie setten, Kjoakjen, Leidasch, Utlaja, dee setten opp dise veschiedne Städen. Un soo, wie wellen daut kloa moaken, daut wie haben jenuach Jnod eena von dän aundren, wan wie uk nich met rein aules stemmen, oba nich aules erkjlären kjennen. Weet jie, wie woaren no Dinja komen en Openboarunk, waut schienboa nich en eent von de Dinja nenpaussen. Un soo, wie woaren bloos eenjemol motten sajen, ekj weet nich. Daut meent, waut et sajcht, oba ekj weet nich. Un soo doa woa wie eenjemol hankomen. Wie motten tofräd sennen met daut, wan, soo aus ekj aul säd, to lat, ekj meen, Gott woat de Dinja rajcht rechten. Un soo, wie woaren aunfangen en Openboarunk, Varsch 1. Hee sajcht, de Openboarunk von Jesus Christus. Ekj well junt oppmoakjsom moaken, daut daut sent nich Openboarungen, daut es Openboarunk. Foaken räd wie von Revelations, daut es nich Revelations. Daut es eene Eenzelheit, daut Wuat. Un soo de Openboarunk von Jesus Christus. Nu weet jie, daut jleew ekj, diet no twee Dinja, daut de Openboarunk, dee kjemt von Jesus no Johanes, soo aus wie woaren seenen, oba daut haundelt sikj uk von Jesus. Daut woa wie nich vejäten, mank aul de Kjrichen von de Dinja, Pieed, waut emma wie doa haben, daut daut es en Werkjlichkjeit eene Openboarunk von Jesus Christus. Un soo dee Gott am jeef. Daut es interessaunt, daut Gott jeft Jesus de Openboarunk von Jesus. Daut es een interessaunta Wajch von räden, oba soo de Openboarunk von Jesus, dee Gott am jeef, siene Kjnajchts de Dinja to wiesen, dee em Korten passieren motten. Un hee schekjt un betäkjent dee derch sienen Enjel aun sienen Kjnajcht Johanes. Soo, hia hab wie een interessauntet Rezept, daut de Openboarunk kjemt von Jesus, dee kjemt von Gott, dee kjemt von Jesus, hee jeft een Enjel, dee kjemt no Johanes un wiest am, waut passieren mott. Nu, dit Wuat, daut sajcht, waut em Korten passieren mott, Menschen, waut Griechisch kjanen, ooda soo, see sajen daut, daut diet doa no han, daut dit sent Dinja, waut plazlich passieren motten. Daut Wuat em Korten, ooda waut von Griechisch jebrukt woat, daut es eenjemol uk plazlich. Ooda, like, wan et es kjemt, woat et bosich gonen. Ooda soone Dinja es daut soo. Oba dit es interessaunt. Un soo, de Openboarunk von Gott no Jesus, no een Enjel, no Johanes, no de Kjnajchts, no de säwen Kjoakjen, soo aus wie woaren finjen, ooda en aundre Wieed no ons vondoag. Un soo, hee sajcht wieda en Varsch 2, woona Zeichnis jeef, aulsoo Johanes, daut kjeem no Johanes, woona Zeichnis jeef von daut Wuat Gottes un von daut Zeichnis von Jesus Christus un von aules, waut hee sach. Un soo Johanes, hee jeft Zeichnis. Hee beschrift Gott sien Wuat, hee beschrift Jesus, hee beschrift, waut hee sach. Un weet jie, wie woaren finjen hia, daut Johanes brukt Menschensproak, toom gettliche Dinja beschriewen, un daut jeit nich. Dee Sort Dinja woa jie emma wada finjen en Openboarunk, un ekj woa junt dee lota wiesen, wan wie läsen, oba een Mensch kaun nich Gott beschriewen. Wan hee es Gott, hee es de Schepfa von Himmel un Ieed. Oba Johanes sajcht dit en 1. Johanes 1,1: Daut, waut von Aunfank wia, waut wie jehieet haben, waut wie met onse Uagen jeseenen haben, waut wie bekjikjt un onse Henj aunjefot haben von Läwenswuat, daut vekjinj wie junt, wan wie doa wieda läsen. Un soo Johanes sajcht, daut ekj wia doa von Aunfank aun, ekj wia, aus Jesus aunfunk, un wie weeten, Johanes, daut es de Apostel Johanes, waut daut schrift, hee wia met Jesus toop, hee wia de bennaschte Korauns von Jesus siene Jinja, un hee hieed daut, hee sach daut, hee bekjikjt daut, hee foot daut aun, un hee sajcht: "Dit brinj ekj junt, ooda dit saj ekj junt." Un weet jie, lota, wan Johanes hia woat Jesus beschriewen, dan jleew ekj, docht hee aun de Erfoarunk opp dän Boajch. Johanes, Jakobus un Petrus, see jinjen met Jesus opp dän Boajch un dan wort Jesus ver äare Uagen vekjläat, see wieren veharlicht. See sagen Jesus opp eemol, woo hee en siene Harlichkjeit es. Nu, Jesus wia een Mensch, menschelja Kjarpa, soogoa no de Auferstehung, oba hee es Gott, un soo Johanes woat am hia äwa däm soo staut beschriewen. Un soo dis Varsch haud wie väaje Sindach: Seelich es dee, dee doa last un dee doa aunhieren de Wieed von dise Profezeiunk un hoolen de Dinja, dee doabennen jeschräwen sent, wiels de Tiet dicht bie es. Un soo, wie woaren en de säwen Kjoakjen, näakjsten Sindach woa wie met de Kjoakjen aunfangen, oba doa sent Dinja beschräwen, wua wie Buße sellen doonen. Doa sent Dinja beschräwen, waut wie endren sellen. Johanes schrift no de Kjoakjen, oba ekj jleew, daut es uk fa ons vondoag. Un soo, oba daut es een Säajen, wan wie läsen, soo wan jie de Bibel läsen, jie läsen Openboarunk, daut es een Säajen benn. Wan jie daut hieren, daut es wuarom jie hia sent. Jie wellen Gott sien Wuat hieren, daut es een Säajen benn. Un dan daut hoolen. Un soo, dee sent sea, sea wichtich, nich bloos en Openboarunk, oba gaunz un goa, wan wie de Bibel läsen un wan wie de Bibel hieren. Un soo sajcht wieda en Varsch 4: Johanes aun de säwen Jemeenten, aulsoo Johanes schrift daut aun de säwen Jemeenten, woone en Asien sent: Jnod met junt un Fräd von däm, dee doa es un dee doa wia un dee doa kjemt, un von de säwen Jeista, woone sent ver sien Troon. Un soo Johanes schrift aun säwen Kjoakjen. Nu, eene Froag, waut jie kjennen junt froagen un derchholen, junt met aundre Menschen, en june kjliene Gruppen von räden, daut es, wua en dise Kjoakjen. Wan daut es Jerusalem, daut es Antioch, daut es Rom, daut es Konstantinopel, weet jie, wan wie en Kjoakjenjeschicht sent, dan äwa däm, wan wie bie 500 Joa no Christus sent, ooda en dee Joaren, dan hab wie bie eemol fief Hauptkjoakjen, wua aule kjamfen, sent, wäa daut hechste woat sennen. Un daut es Jerusalem, daut es Antioch, daut es Konstantinopel, daut es Rom un daut es Alexandria. Alexandria wia en Ägipten. Un soo dee fief Kjoakjen, dee kjamfen, sent, wäa haft dän jratsten Bischof, von wua woat de Pop soo rajcht komen, daut es daut gaunze Thema doa. Nich eent von de Kjoakjen es hia mank. Daut es mie, wuarom dise säwen Kjoakjen, nich mol Kolosse. Weet jie, hia es bloos Efesus, daut, von Efesus hab wie een Breef, wie woaren äwa däm de Nomes hia haben. Efesus hab wie een Breef en de Bibel, oba daut es nich Filippus, daut es nich Kolosse, daut es nich reemische Kjoakj. Like, daut es interessaunt, dise säwen Kjoakjen. Soo, see sajcht, Jnod un Fräd met dee, Jnod un Fräd, daut sent Breeda, daut sent twee Sieden von een Cent. Wan du nich Jnod kjanst, kjanst du uk nich werkjlich Fräd. Oba wan du Jnod kjanst, dan kjanst du Fräd. Un soo, hee wenscht an Jnod un Fräd. Un dan sajcht hee, dee doa es, un dee doa wia, un dee doa kjemt. Un soo, dit woa wie meamol finjen, daut Jesus, ooda daut Johanes beschrift Gott soo aus dee doa wia, dee doa es un dee doa kjemt. Wie woaren toom Schluss een Leet sinjen, waut du deetst. Daut es bloos een Dredel von daut. Väl really een Leet to schriewen von waut du deetst, waut du deist un waut du woascht doonen. Wan daut es wäa Gott es, hee wia en de Vegangenheit, hee es vondoag un hee woat doa sennen. Un doaromm saj ekj, diene onbeauntwuade Jebäda, diene onsennliche Weedoag ooda Krankheit, waut emma du met haundlen deist, Gott wia doa, hee es doa un hee woat doa sennen un doa woat een rajchtet Jerecht sennen äwa daut. Un soo woa wie niemols vejäten. Oba hia well ekj noch een Dinkj sajen von de säwen Jeista. Dit es wada een bät een interessaunta Idee. Doa sent uk wada een poa Utlajungen äwa daut, de säwen Jeista, na, daut Wuat säwen, daut woa wie sea väl finjen en Openboarunk. Daut es een Buak von säwen. Säwen es Gott siene Numma, säwen es een volkomnet Numma, säwen bediet Volkomenheit. Un soo, dit es een volkomna Jeist, daut es Gott, soo to sajen, kjenn wie sajen, daut es een säwen Jeist. Eenje von june Äwasatungen, ekj weet nich waut jie läsen, oba dee woaren veleicht soogoa räden von een sevenfold spirit. Like een säwensiedja Jeist. En de King James Bibel un uk en dise Plautdietsch waut ekj bruk, doa nant sikj daut säwen Jeista. Un eene Wajch jleich ekj daut nich mol, daut hieet sikj no säwen Jeista, oba eene Utlajunk es, daut doa sent säwen Kjoakjen, dee Kjoakjen han aula een Jeist, ooda hee schrift aun dän Jeist von de Kjoakj, un soo dee säwen Jeista stonen ver Gott. Daut es eene Utlajunk. De aundre Utlajunk es, daut et haundelt sikj hia von säwen Enjel. Soo aus Michael un Gabriel, daut sent Enjel ver Gott, de hechste Enjel, un soo doa sent säwen soone Enjel. Daut es eene Utlajunk. De aundre Utlajunk es, daut et beschrift dän Heiljen Jeist. Un soo daut es een Jeist von, en Jesaja 11, doa sajcht et, opp däm, aulsoo opp dän Messias, hee beschrift waut doa woat komen, de Messias, opp däm woat däm Harn sien Jeist komen, een Jeist von Weisheit un Vestentnis, een Jeist von Rot un Krauft un een Jeist von waut däm Harn kjant un ieet, un wan wie wieda läsen, dan rät hee von waut däm Harn ferchten deit. Oba dit woat eenjemol jebrukt, aus daut de Heilje Jeist haft soo to sajen dise säwen Sieden, ooda en aundre Wieed, de Heilje Jeist es volkomen en aule Dinja. Un daut es waut Johanes doa beschrift. Un daut es waut ekj jleew, daut es wua ekj sto, jie brucken doa nich stonen. Ekj woa vesieekjen en dise Bootschoften junt eenjemol veschiedne Utlajungen to jäwen, oba dan junt sajen wua ekj sto, nich toom sajen, dit es wua jie motten sennen, du motst die selfst entscheiden waut du jleefst. Oba ekj jleew, hee beschrift dän Heiljen Jeist. Un noch eene Uasoak, wuarom ekj daut jleew, es, wan hee beschrift Gott, dee doa wia, dee doa es un dee doa kjemt un dee Sort Dinja. Un dan beschrift hee dän Jeist. Un dan näakjsta Varsch enn von Jesus Christus. Soo, wie han de Dreeeenichkjeit Gottes hia en dit gaunze Bilt. Daut Gott es dee, waut doa wia un es un kjemt. Un de Heilje Jeist es de volkomne Jeist Gottes, hee es Gott. Un dan von Jesus Christus, von däm kjemt dit aula. Un von Jesus Christus, wan hee de tru Zeij es, un de Ieeschtjebuarne von de Doodje, un de Ferscht von de Kjennichs opp Ieed. Däm, dee ons leeft un ons jewoschen haft von onse Sinden en sien eejnet Bloot. Soo, dit es eene wundavolle Beschriewunk von Jesus Christus. Un soo, dit kjemt von däm Voda, de eewje Gott, von dän Jeist un von Jesus Christus. Un soo, wan hee de tru Zeij es, sajcht hee. Nu weet jie, aus Jesus opp dise Ieed wia, dan säd hee emma wada, daut ekj doo nuscht sest aus waut de Voda mie sajcht. Un soo Jesus, hee es een trua Zeij. Daut es waut wie sellen sennen, daut wie een trua Zeij sent, nich bloos met Wieed en ons Läwen, oba met ons Läwen. Daut ons Läwen een rajchtet Zeichnis jeft. Daut es de Idee. Un dan sajcht hee, de Ieeschtjebuarne von de Doodje, Jesus wia de ieeschta, waut vom Doot oppstunt. Latst eemol fruach mie wäa, ekj haud latst aul soo jesajcht en de Bootschoft, un dee säd, what about, aus Lazarus oppstunt, ooda de aundre, waut Jesus vom Doot oppwakjt. Weet jie, dee stunden nich werkjlich vom Doot opp. Dee brocht Jesus trigj en dit Läwen aun. Dit haft to doonen met de Auferstehung en dän veharlichten Kjarpa aun. Auferstehung met een nieen Kjarpa. Un soo Jesus wia de Ieeschtjebuarne von de Doodje. Hee wia de Ieeschtjebuarne von de Auferstehung. Hee stunt daut ieeschte opp. Dan sajcht hee, de Ferscht von de Kjennichs. Nu, doa hab ekj aul ea von jerät, daut de Bibel es een Kjennichrikj Buak, un daut wia väajen Sindach de Bootschoft, wan jie dee nich jehieet han, wudd ekj junt toroden, got trigj un horcht dee, wiels doa deed ekj een Äwablekj äwa de Bibel von woo Gott sien Plon es, dise Welt to rejieren derch siene Persoon, un de Diewel well dise Welt rejieren derch siene Persoon, un dee Kjrich kjemt to de Spetz en Openboarunk. Met Jesus opp daut witte Pieet, met dän Antichrist, met sien faulscha Profeet un aul dee Dinja, un soo daut kjemt aula no de Spetz, soo to sajen, un dee Kjrich, dee woat opphieren. Oba dee haft jedreit en dise Welt aul fa waut emma, von Goaden Eden wieda. Un soo hee es de Ferscht äwa de Kjennichs. Nu, Jesus es vondoag nich de Kjennich opp dise Ieed, oba daut kjemt. Un daut es am vesproaken, un soo en Werkjlichkjeit es hee de Ferscht von de Kjennichs opp Ieed. Däm, dee ons leeft un ons jewoschen haft von onse Sinden en sien eejnet Bloot. Soo, daut es daut Thema, wua wie väl von räden, daut wie sent jewoschen en sien Bloot, hee haft ons erleest, oba Jesus es noch väl mea aus bloos daut hee haft sien Bloot jejäft. Hee es vondoag uk de Harscha von Himmel un Ieed. Hee unjahelt aules, sajcht de Hebräabreef, un hee es de Ferscht von de Kjennichs. Hee sajcht wieda en Varsch 6, un ons to Kjennichs un Priesta jemoakt haft fa Gott un sien Voda, to am jehieet aule Harlichkjeit un Macht un fa emma un emma. Amen. Un soo, Jesus haft ons to Kjennichs un Priesta jemoakt. Daut es uk wada een bät eene interessaunte Idee un uk een bät veschiedne Ideas äwa. Oba weet jie, doa sent dree Persoonen ooda Gruppen von Menschen, waut en de Bibel dit jenant woaren. Eent es Melchisedech. Melchisedech wia een Priesta, trigj em Oole Testament met Abraham, bejäajent Abraham. Un wie strieden ons noch emma, wäa daut wia. Wan de Bibel sajcht ons nich krakjt, wäa daut wia, wie woaren doa nich soo deep nengonen vondoag, oba Melchisedech wia een Kjennich, uk een Priesta en Salem, ooda en Jerusalem. Väle jleewen, daut daut Tiet no Jesus ver siene menschelje Komen, wees hee sikj aus een Mensch, daut es mäajlich. Oba anyway, Melchisedech wia doa, un dan Jesus wia een Kjennich un een Priesta, un de Gleubje, waut Jesus nofoljen, nant de Bibel Kjennichs un Priesta. Eene Utlajunk es uk, daut dit es, waut wie woaren sennen en daut dusentjoasche Rikj, daut wie woaren rejieren met Jesus, wan de Bibel dee tieekjent doa no han, daut wie woaren rejieren, woaren opp Troon setten, soone Dinja es daut. Un soo, wie sent Kjennichs en dän Senn, daut wie sent jemoakt toom rejieren. Väaje Wäakj wees ekj junt von Adam wieda, daut Gott Adam Rejierunk jeef, hee jeef Noah Rejierunk. Un Abraham säd, daut jie woaren de Stautspuaten von june Fiend aunnämen, soone Dinja es daut. Soo, wie sent jemoakt fa Rejierunk. Oba en Christus sent wie uk Priestasch. Un en oola Bunt toom Biespel, een Priesta, een Huagepriesta, dee kunn, auleen hee kunn en daut Aulaheilichste nenkomen. Oba en Hebräabreef sajcht hee ons nu, daut derch Jesus sien Bloot nu es ons de Däa op, daut wie han aula Tootrett to dän Troon Gottes. Un soo, wie sent Priestasch en dän Senn, daut wie stonen, un dit es een sea wichtja Punkt fa die aus een Christ to weeten, daut du steist tweschen de sintliche Welt un Gott. Du best een Priesta en dän Senn. Un du kaust dise Welt vekjindjen. Du kaust em Jebäd ver Gott komen, fa Sinda. Du kaust die omdreien von Gott no Sinda gonen un sajen, dit es, waut Gott sajcht. Un soo en dän Senn sent wie Priestasch. Un soo hee sajcht, wie sent Kjennichs un Priestasch. Oba hee sajcht, daut am jehieet aule Harlichkjeit un Macht fa emma un emma, un daut woa wie nich vejäten, daut ons jehieet nich de Harlichkjeit. Wie sent nich dee, waut doa rom wäm et dreit. Aules dreit sikj rom Jesus. Un wan ekj et soo to hoolen hab, daut ekj sie de Meddelpunkt von aules, un rom mie mott sikj aules dreien, dan sie ekj opp een sea orrajchten Wajch. Un soo am jehieet aule Harlichkjeit. Varsch 7, kjikj, hee kjemt met de Wolkjen. Un jieda Uag woat am seenen, un jane, dee am derchstuaken, un aule Stam opp Ieed woaren wee kloagen wäajen am. Jo, amen. Nu, ekj säd junt ieescht, ekj weet nich, aus daut hab venomen, oba ekj säd junt ieescht, ekj jleew, ekj säd, daut en Apokalyptik schriewen, ooda en dit Sort von schriewen, doa hupst de Schriewa eenjemol von een Dinkj en aundre, onen eene Warning, soo to sajen, ooda met een Komma doatweschen. Daut es, waut wie hia han. Un soo nu hupst Johanes, soo to sajen, no daut Enj. Un hee sajcht, dit es, waut em komen es. Dit es, wua daut han jeit. Daut hee kjemt met de Wolkjen. Un aule Uagen woaren am seenen. Nu, ekj sie soo, ekj jleew aun de Entrikjunk, wie woaren doa näakjstes noch met aule von räden. Un daut es een bät soon jeheimet, wua de Gleubje woaren wajchjenomen. Oba Jesus kjemt trigj, de Schreft es kloa äwa daut, un Openboarunk es kloa äwa daut, un de gaunze Beschriewunk von daut witte Pieet, un hee kjemt Kjrich moaken met dän Diewel un sien Rikj un soone Dinja aus daut sent. Oba jieda Uag woat am seenen, sajcht et, un soogoa dee, waut am haft doot jemoakt, dee woaren am seenen, un daut jeft een Wee kloagen. Nu weet jie, wan dit daut eensje Dinkj wia, waut de Bibel sajcht äwa Jesus sien tweedet Komen, dan wudd ons aula Angst sennen. Oba dan mott wie vestonen, dit rät von eene sintliche Welt. Ekj un du aus Jesus siene Nofolja, ekj un du aus Gleubje aun däm Harn, wie brucken nich Wee kloagen, wie brucken nich ons en de Steena vestäakjen, soo aus wie woaren seenen, un de Menschen vesieekjen wajch to komen von dis Gott. Daut es nich ekj un du. Ekj hop, weens du best nich. Un soo dit beschrift sien tweedet Komen, dit beschrift wan hee woat komen toom rechten, un de groota witta Troon woat doa äwa däm sennen, un soo de Doodje woaren jerecht, un dän Diewel met siene Nofolja woaren en de Hal nenjeschmäten, un aul dee Dinja, weet jie, daut es een schrakjlicha Dach. De Bibel rät eenjemol von dän schrakjlichen Dach von däm Harn. Un daut es, waut dit es. Oba ekj un du, wie jehieren to am. Un soo, wie haben eene gaunz aundre Tookunft, wua wie woaren lota mea von räden. Ekj sie daut Alpha un daut Omega, de Aunfank un daut Enj, moakt junt daut wada, daut hee wada dit Utdruck brukt. Un hee sajcht, ekj sie de Aunfank un daut Enj, sajcht de Herr, dee doa es, dee doa wia un dee doa kjemt, de Aulmajchtja. Un daut wia eene Beschriewunk von Gott. Un soo Alpha un Omega meent bloos A un Z, wudd wie sajen en ons Alphabet ooda en ons ABC, hee es de Alpha un de Omega, de Aunfank un daut Enj. En aundre Wieed, Gott es emma doa. Hee wia doa aum Aunfank, ver de Aunfank, hee es doa aum Enj, hinja daut Enj un en de Medd aulewäajen. Un doaromm saj ekj die, nu läw wie en eene Tiet, wua sikj daut eenjemol soo felt un wie froagen eenjemol: Herr, wua best du? Like, wuarom es mie dit passieet? Wuarom mott ekj aun dit lieden? Wuarom finj ekj nich eene Auntwuat fa miene Jebäda? Herr, wua best du? Daut es eenjemol daut Jeschrech von ons Hoat aus Menschen. Un wie seenen een Enblikj, daut Gott es emma doa. Na, wuarom daut emma soo es, aus et es, daut kaun ekj bloos nich. Daut es eent von de Städen, wua ekj mott sajen, ekj weet nich. Ekj weet nich, wuarom du lieden motst. Ekj weet nich, wuarom ons Sän dootschluach en Accident. Ekj weet nich, wuarom du aun Kjräft jestorwen best. I don't know. Oba wie motten fausthoolen aun daut Gott es emma doa. Hee sajcht wieda en Varsch 9: Ekj, Johanes, dee ekj uk jun Brooda un Deelnäma sie en de Triebsal un en daut Kjennichrikj un Jeduld von Jesus Christus, wia opp de Insel, jenant Patmos, fa daut Wuat Gottes un fa daut Zeichnis von Jesus Christus. Nu beschrift Johanes sikj selfst. Un hee sajcht: Ekj sie uk een Brooda, ekj sie uk bloos een Brooda en de Jemeent to sennen, ekj sie een Deelnäma aun de Triebsal, ekj sie een Deelnäma aun daut Lieden. Johanes selfst wia en Vefoljunk, hee wia opp de Insel Patmos, wäajen hee Jesus prädjen deed. Soo hee wia en Vebaununk, aus hee dise Vision haud un aus hee dee schriewen deed. Un soo Johanes hauden see vesocht, äwa sie to schaufen. Doa sent äwen Jeschichten von, see hauden am vesocht, en heet Eelj to koaken un aul soone von dee Dinja, waut wie goanich weeten, daut soo es. Oba aulemol, Johanes es een Deelnäma von de Triebsal. Un weet jie, daut es waut ekj un du vondoag sent. Wie sent Breeda, soo to sajen. Wie hieren aule to deselwje Famielje, nich eena es hecha aus de aundra. Wie sent Deelnäma aun daut selwje Lieden, waut aule Menschen derchgonen. Oba weetst, vondoag hab ekj nich Kjräft un du hast. Un dan denkj wie soo: Oh Mensch, like, sonst du, like, daut kaun ekj bloos nich metläwen. Oba en Werkjlichkjeit sent wie aula en daut selwje Boot. Eena kjamft veleicht met soont, eena een bät met aundret, oba wie sent aula en eene onvolkomne Welt, en eene Welt voll Lieden un soone Dinja aus daut. Un soo hia mott wie kloa hoolen, daut Jesus es Sieger. Hee woat toolatst siegen. Nu, dit es eene Launtkoat von, hia es Patmos, kjliene Insel, hia es dit soo. Un soo de säwen Kjoakjen, dee sent hia soo. Dit es eene Provinz, dee nant sikj Asien. Wan wie hia von Asien räden, dan meenen wie nich soo aus China un Japan un Indien un dee Lenda. Dit nant de Bibel foaken Kjlien-Asien ooda Asia Minor. Daut wia eene Provinz en daut reemische Rikj. Nu, hia es Rom, hia es Jerusalem, Antioch es doa, Konstantinopel, oba hia en dit Biet, hia es wua Ephesus es un Smyrna un Thyatira un aul dise Kjoakjen. Soo, bloos daut jie een bät eene Idee haben en daut reemische Rikj, daut es onjefäa krakjt en de Medd von daut reemische Rikj to dee Tiet. Varsch 10: Ekj wia em Jeist en däm Harn sien Dach un hieed hinja mie eene groote Stemm soo aus von eene Trompeet. Nu, Johanes sajcht, hee wia em Jeist, doa sent uk wada veschiedne Ideas äwa. Some jleewen, hee wia bloos eefach sea deep en meditation, wudd wie sajen, ooda sea deep vetieft met Jemeenschoft met Gott. Un doamank wees hee am aun dän Sindach, ooda aun dän Harn sien Dach, woat eenjemol soo jebrukt, aun dän Sindach, ooda dän ieeschten Dach en de Wäakj. De aundre Utlajunk es, daut Johanes wort eefach em Jeist wua han jenomen, un wort em Jeist verwajch jenomen, 2000 Joa, kjenn wie sajen, wan wie vondoag läwen un wua hee läwd, 2000 Joa wieda, ooda wua emma de Tiet woat sennen, hee wort verwajch jenomen em Jeist, un doa wort am jewäsen, woo daut wudd to Enj komen. Daut es een bät dolla, wua ekj sto, daut daut rät von dän Harn sien Dach, soo aus ekj ieescht aul säd, de Bibel, wan hee von Harn sien Dach rät, dan rät daut välmol von dit Enj. Sindach wia äwahaupt nich to dise Tiet, de Kjoakj kjeem toop en de Hiesa un soone Dinja, staut daut Sindach de Dach es fa de Kjoakj, daut kjeem hundade Joa lota opp, oba Jesus stunt aum ieeschten Dach en de Wäakj opp un aul soone Dinja sent doa. Oba anyway, hee hieed hinja sikj eene Stemm, soo aus, un een Dinkj waut ekj junt well, von hia wieda woat hee von soo aus. Un daut es waut ekj ieescht meen, daut hee beschrift Dinja, waut hee nich wieda verhaft. Un soo hee beschrift daut met Menschen wia soo aus eene Trompeet. Daut meent nich, daut doa wia eene Trompeet un daut bloos bloos. Oba daut wia soo aus eene Trompeet. Hia haud hee eene Stemm. Dee säd: "Ekj sie de Alpha un de Omega." Moakj junt daut wada, waut hee von sikj selfst sajcht. "Ekj sie de Alpha un Omega, de ieeschta un de latsta. Un waut du sitst, schriew en een Buak un schekj daut no de säwen Jemeenten, woone sent en Asien, no Efesus, no Smyrna, un no Pergamum, no Thyatira, un Sardis, un Philadelphia, un Laodicea." Soo, daut sent de säwen Kjoakjen. Dit es waut de Stemm soo aus eene Trompeet to am sajcht. Un wada de Idee, daut ekj sie emma doa. Un ekj dreid mie om, de Stemm to seenen, waut met mie räd, un omjedreit sach ekj säwen goldne Laumpenhoola. Nu, Johanes woat hia wada een bät beschriewen, waut hee sitt. Un soo aus ekj ieescht aul säd, ekj jleew, hee denkjt aun de Erfoarunk oppem Boajch. Hee sitt Jesus hia en siene Vekjläarunk, en siene Harlichkjeit. Hee sitt Jesus en siene gettliche Jestault, soo to sajen. Un soo, doa sent säwen goldne Laumpenhoola. Ekj hab en miene Office, ekj wull daut ieescht metbrinjen, oba ekj kaun nich, ekj hab doa, jo, opp Enjlisch nant wie Menorah, oba daut es en Israel äa Tempel, ieescht, oba dee hauden de säwen Laumpenhoola. Un soo dise Laumpenhoola, aus wie en Israel wieren, some Joaren trigj, dan haud ekj daut kloa, ekj wull mie soon Dinkj daut kjeepen, met no Hus brinjen. Wiels daut erinnat mie aun Gott siene Vollkomenheit, daut erinnat mie aun dit hia, daut doa sent säwen Kjoakjen, ooda de säwen Jeista, like, de gaunze Vollkomenheit Gottes. Säwen, doa sent säwen goldne Laumpenhoola. Hee sajcht wada, en de Medd von de säwen Laumpenhoola eenen, dän Menschensän jlikj, aunjetrocken met een Kjleet bat opp de Feet un de Brost omjeschnallt met een goldnen Gort. Hee beschrift Jesus hia, dee es soo aus een Menschensän, daut kjemt von Daniel häa, wua Daniel sajcht, ekj sach eenen en de Wolkjen komen, soo aus een Menschensän. Jesus brukt daut fa sikj selfst eenjemol, ekj sie de Menschensän. Oba daut diet no Jesus. Un soo hia sitt hee medden mank de Laumpenhoola, medden mank de säwen Laumpenhoola, eena aus een Menschensän. Un soo hee haft een langet Kjleet un een goldnet Belt äwa siene Brost. Ekj stal mie daut väa, onse, eenjemol Bilda von onse mexikaunische Präsidenten, dee haben soon, soo äwa Schruts, äwa omjeschnallt. Daut es een bät een Bilt, waut ekj hab von dit. Hee sajcht, sien Kopp un siene Hoa wieren witt aus witte Woll, soo aus Schnee, un siene Uagen wieren soo aus eene Fiaflaum. Moakj junt daut, daut et es soo aus Woll, soo aus Schnee, soo aus Fiaflaum. Daut es nich, daut et werkjlich dise Dinja wieren, oba Johanes vesäkjt Gott hia, Jesus en siene Gettlichkjeit to beschriewen, met Menschenwieed. Un hee sajcht, un siene Feet krakjt soo aus feinet Messikj, ooda brass, wudd wie opp Enjlisch sajen, aus wan dee em Owen jleiden, un siene Stemm aus de Stemm von väle Wotasch. Un soo moakj junt daut wada, daut hee beschrift Jesus met menschelje Wieed. Un hee sajcht, un hee haud en siene rajchte Haunt säwen Stierns, daut es wichtich, un waut ut sien Mul jinkj een schoapet, tweeschniedjet Schwieet, un siene Uagen un sien Aunjesecht wia soo aus de Sonn schient en äare Krauft. Nu weet jie, de säwen Stierns, waut hee ons erkjläaren, waut daut es, schoapet, dobbelschniedjet Schwieet, daut hab wie en Hebräabreef, doa sajcht et en Hebräa 4, wiels Gott sien Wuat es läwendich un kraftich un schoapa aus jieda dobbelschniednet Schwieet. Un jeit derch bat daut Deelen von Seel un Jeist un Jläda un Moakj un es de Rechta von de Jedanken un Hoaten Jesennungen. Un soo Gott sien Wuat jeit derch aules. Soo daut, wie sent bekaunt met daut Bilt. Un uk sach ekj am, un aus ekj am sach, foll ekj ver siene Feet aus doot. Nu moakj junt daut, aus doot. Hee wia nich doot, oba hee vejlikjt daut met doot. Un hee läd siene rajchte Haunt opp mie, soo Johanes es nich besennungsloos, hee weet, waut doa passieet. Un hee läd siene rajchte Haunt opp mie un säd to mie: "Fercht die nich." Dit es ons Thema fa dit Joa. Fercht junt nich. Wie woaren ons nich ferchten fa dise Dinja, waut em komen sent. Ekj sie de ieeschta un de latsta. Soo wia de Idee, daut ekj sie doa. Fercht junt nich, wan jie jehieren to mie. Un ekj sie doa. Dee doa läft un wia doot, un kjikj, ekj sie läwendich fa emma un emma. Amen. Un hab de Schlätels von de Hal un von Doot. Un soo Jesus es en Kontroll, nich bloos fa Läwen, oba uk fa Doot. Un soo hia daut Hal, daut meent nich onbedinjt de Fiasee, oba daut meent daut Grauf ooda de Seel. Daut meent daut Läwen no dit Läwen. Ekj sie en Kontroll äwa beid Sieden von Läwen. Ekj sie hia un ekj sie en Kontroll äwa jant. Un soo Jesus selfst es läwendich. Hee wia doot, oba hee es läwendich. Doa sent wie sea bekaunt met. Schriew, waut du jeseenen hast un waut es un waut noch passieren woat. Soo wia dise Idee, daut waut doa es, ooda waut doa wia, waut doa es, waut doa kjemt. Soo daut wia dee Idee, daut Jesus es doa aulawäajen. Daut Jeheemnis von de säwen Stierns, dee du sachst en miene rajchte Haunt, un de säwen goldne Laumpenhoola. De säwen Stierns sent de Enjel von de säwen Jemeenten, un de säwen Laumpenhoola, dee du sachst, sent säwen Jemeenten. Un soo dise Laumpenhoola, daut bediet de säwen Kjoakjen, jo, ekj wudd sajen, daut bediet de Kjoakj em grooten Gaunzen, doa woa wie näakjste Wäakj een bät von räden. Oba de säwen, de Jemeenten, un hee haft de Stierns, de Enjel, un doa woa wie näakjste Wäakj een bät äwa räden, wäa sent dise Enjel, oba dee sent en siene Haunt. Un ekj well han, jie sellen daut Bilt han, daut Jesus es medden en de Kjoakj un hee haft de Leidunk en siene Henj. Un soo daut es Kapitel 1. Doa sent een poa Dinja, waut wie wellen em Denkj hoolen. Eent es, de Forcht Gottes. Weet jie, Gott es wieedich, daut wie am ferchten. Ekj meen nich, daut wie Angst haben fa am, oba daut wie am respekten. Wan du mol wurscht Gott seenen, werkjlich en siene Harlichkjeit. Johanes sajcht, hee sajcht, hee foll soo doot han. Like, hee kaun nich Gott beschriewen. Wie wellen Gottesforcht en ons Läwen han. Daut tweede Dinkj es, daut Gott es en de Vegangenheit, en de Tookunft, ooda vondoag un en de Tookunft. Un daut hab wie dreemol jeseenen hia, wiels daut hee sajcht, ekj wia, ekj sie un ekj kom. Un soo, wie wellen daut nich vejäten. Un dan daut Jesus, hee es en de Kjoakj. Hee es mank de Gleubje. Jesus, hee es vondoag hia. Hee es medden mank ons, hee helt ons en siene Haunt. Un hee sajcht, fercht nich, wiels ekj hool junt. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Oba wan wie dis Gott, dee waut doa wia, dee waut doa es un dee waut doa kjemt, dän waut aule Harlichkjeit jehieet, dee waut aules en siene Henj helt, dee waut medden mank de Laumpenhoola es, medden en de Kjoakj, wan wie dän danken. Weet jie, woo wie? Hee haft ons jewoschen en sien Bloot. Wie jehieren to am. Un aul onse onbeauntwuade Dinja em Läwen, dee woaren een Dach aula sien rajchtet Jerecht kjrieen. Himmlischa Voda, dankscheen. Dankscheen fa daut Bilt, waut Johanes ons jeft von wäa du best. Un woo harlich du best. Herr, wie ons Menschenvestaunt kaun daut nich vestonen un nich beschriewen. Oba wie danken die, daut du best en Kontroll. Wie danken die, daut du wieescht doa un du best doa un du woascht doa sennen. Un aul onse onbeauntwuade Dinja em Läwen, dee woaren een Dach toom Licht komen. Du woascht rajcht rechten un du woascht aules soo utfieren, aus et dien Plon es. Halp ons daut to jleewen, doabennen to ruen, doabennen Fräd to han en diene Jnod un die aunbäden en ons Läwen un fa die läwen. En Jesus sien Nomen. Amen.